and it will be given to you. Luke 6, verse 38. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Responding to Generosity was written by Monica LaRose and read by Rochelle Traub. Luke chapter 6, verses 31 through 38. Do to others as you would have them do to you. If you love those who love you, what credit is that to you? Even sinners love those who love them. And if you do good to those who are good to you, what credit is that to you? Even sinners do that. And if you lend to those from whom you expect repayment, what credit is that to you? Even sinners lend to sinners, expecting to be repaid in full. But love your enemies, do good to them, and lend to them without expecting to get anything back. Then your reward will be great, and you will be children of the Most High, because He is kind to the ungrateful and wicked. Be merciful, just as your Father is merciful. Do not judge, and you will not be judged. Do not condemn, and you will not be condemned. Forgive, and you will be forgiven. Give, and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. Responding to Generosity, written by Monica LaRose. When Lydia was gifted $10,000 by anonymous donors, she spent little of it on herself. Instead, she gave generous gifts to coworkers, family, flood victims, and charities. Lydia, unbeknownst to her, was part of a study following how 200 people responded to a no-strings-attached gift of $10,000 through a bank transfer. That study found that more than two-thirds of that gifted money was given away. Sharing this story, Chris Anderson, head of the TED nonprofit media organization, reflected, "It turns out that we human beings are wired to respond to generosity with generosity." In Scripture, we find that when people live generously, they reflect the heart of the God who made them. God is generous, merciful, and kind, not just to some, but to all, even to the ungrateful and wicked. So Jesus instructed those who desire to reflect God's character to love, do good to, and lend to even enemies without expecting to get anything back. When we give without expecting anything back, we'll find that it's never a way of life that harms us. Jesus pointed this out too, saying in Luke 6:38, "Give, and it will be given to you. With the measure you use, it will be measured to you." When we respond to God's generosity by living generously, we find we're enriched in countless ways. Let's pray. Lord, help us to live generously, reflecting your mercy and kindness to all, even to those who may not repay us. Teach us to give without expectation, trusting that you will enrich our lives as we follow your example of love. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How have you found joy through giving? How has others' giving enriched your life? A spoil el kall, omongang, e ng muchel a diak el mukar el sebechel el eko er kau. A kall el di import el mei er Belau a uchul a betok e diak el mukar el sebechel er Belau er chelechang. Bo dekerekikl el bek el chad e donguiu a date el bla le expire a kall, ngilumel er a uchei er a domechar. Ke mesulang. Here is Palau's marine and weather forecast today, Tuesday, February 25, 2025. Tide schedule today, high tide be at 6:31 a.m. at 4.4 feet. Low tide will follow at 12:02 p.m., 2.7 feet. Second high tide, 5:22 p.m. at 5.1 feet. Second low tide, early tomorrow morning, 12:33 a.m., at 0.3 feet. Sunset this evening will be at 6:14 p.m. Sunrise tomorrow morning, 6:17 a.m. High temperature expected today will be in the upper 80s, and overnight low temperature, mid 70s. Today's weather calls for mostly cloudy skies with a 20% chance of showers. Winds will be northeast at 15 to 20 miles an hour. Wind waves at 3 to 4 feet, and northeast swell at 4 to 7 feet. Wednesday will be partly cloudy with a 20% chance of showers. Winds will be northeast at 15 to 20 miles an hour. Wind waves at 3 to 4 feet, and northeast swell 6 to 8 feet. Wednesday night will be mostly cloudy with a 50% chance of showers and isolated thunderstorms. Winds will be northeast at 15 to 20 miles an hour. Wind waves at 3 to 4 feet, and northeast swell at 6 to 8 feet. Thursday will be mostly cloudy with a 30% chance of showers. Winds will be east at 15 to 20 miles an hour. Wind waves at 3 to 4 feet, and northeast swell 6 to 8 feet, and north swell at 3 feet. Friday and Saturday will be partly cloudy, 20% chance of showers, and a slight chance of thunderstorms. Winds will be east at 15 to 20 miles an hour. Wind waves at 3 to 4 feet, northeast swell at 4 to 6 feet, and north swell at 3 feet. This has been a recorded forecast from the National Weather Service Office in Airai. Looking for a way to grow your savings? With Bank of Guam's Boost Savings Account, you can earn a competitive 4.01% annual percentage yield, starting with a minimum balance of just $10,000. Plus, you can keep adding to your account throughout the year, helping your money grow even faster. Visit any Bank of Guam branch to get started today. Boost your savings. Boost your future. Bank of Guam, the People's Bank. Member FDIC. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Ministry of Health and Human Services in providing landscaping and groundskeeping services to the Palau National Hospital. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 28, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. This is request for proposal number PCS-2025-22. Public notice from February 13, 2025 to February 27, 2025. Bidding period from February 28, 2025 to March 31, 2025. Bid opening on April 1, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126, or emailing at hr@palaugov.org. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Bureau of Environment with consultancy services for the development of the Micronesia Challenge 2030. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the Strengthening and Enabling Micronesia Challenge 2030 federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 26, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-21. Public notice from February 11, 2025 to February 25, 2025. The bidding period from February 26, 2025 to March 12, 2025. Bid opening on March 13, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126 or emailing hr@palaugov.org. Koror State Public Lands Authority. A ta el uaisei e tia subed el oltobed er ngii a Koror State Public Land Authority el mo er a rusers er a Ngemelachel el kmo ng omuchel er chelecha el 18 el kebesengil a ongeru el buil er chelecha el rak el mo er a 4 el kebesengil a ongedei el buil er chelecha el rak el uase kom ongtiall el mei er tia el obis me kom oltangkliu me a sersiu el mo er a record. A lsekum ke ousers er tia el basio e rongesii tia el subed e moutekangel subedii a ousers er bita er kau me a lechub e ng chad el modengelii el ousers er a Ngemelachel. E kom kmal mesulang e a lengar er ngii a kermiu e mo mekedong el mei er a dengua el 488-2577 me a lechub e ng 488-8435. Signed, Koror State Public Land Authority. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirmang Moses Uludong me a Isebong Murako Osiar el mesubed er a rokui el chad er a kebliil er a Ngermadel me a beluu er a Melekeok el oeak aike el edei el blai er tia el kebliil el telungalek er a Masengebang me a telungalek er a Iblai me a telungalek er a Tellei el kmo a kemeldilel a Rosary Liep el ngelekel a Motil me a Liep el mle desull er a kebliil er a Ngermadel a mo er ngii er a Sandei el 2 el kebesengil a ongedei el buil, March 2, 2025. Tia el kemeldiil a di mo er ngii er a blil a ongalek er a Liep er a Meleng er a Ngeruliang er a Melekeok. A bedengil a Rosary a mo tuobed er a morgue er a 8 el klok er a tutau, 8 a.m., el mo er a Melekeok e mengemeldiil el mo melakl er a telial sils. Me a rebek el chad er tia el kebliil me a telungalek er ngii el chedemam el ngar er a beluu er a Belau e a sbadel e ongtiall el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Melekeok a Pastor Hubert Elechuus me a ruchedam me a ruchellem a sbadel, Roman me a Dennis Omengkar me a ruchedemiu me a rengelekiu, rengelekel Ongelungel Ililau me a Semkel me a Sairong me a ruchedemiu me a ruchellem me a rengelekiu, Henaro Pelloi, Kemedaol me a Patrick Tellei er a telungalek er a Tellei me a rebebil er kemiu me a rengelekiu. A subed er a kemeldilel a Rosary Liep a dirrek el mo er a rechad er a telungalek er a Iblai el uldimokl er a rengelekel a Sireng Tmilchol me a Rtang Takesi me a Yohana Singeo me a ruchedemiu me a rengelekiu. E a Ngiwal a Ngirmang me a Isebong a mesubed er a Ngiraderbei Sabo Bultedaob me a ruchellem me a ruchedam me a rengelekiu, Sikisol Alfonso Llechol me a rengelekem, Ngiraiderbei Masasingech Rurang me a ruchellem me a ruchedam me a rengelekiu. A Ngchesar e ng sbedel a Rosie Saburo me mosubed er a rechad er a telungalek er a Ked er a kebliil er a Ngerbis, a Rechedebechei Ananias Bultedaob me a ruchedam me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Rosary Liep. A rengelekel a Ulang Oilouch el Lili, Dennis, Patrick me a Arnold Oilouch me a rebebil er kemiu me a rengelekir a sbadel e ongtiall el mei me dekaingeseu. A rechedemam el kiei er a chelsel Oreor el sbadel a Dirrabrak el Elisita Morei me a Ngirasuch Gregorio Ngirmang me a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Mihaina Ardial me a rengelekel, Kosekesii Alfonsa Vintorio me a rengelekel, Serabi Sato, Sinobu Lawrence me a rengelekiu, Leticia Alonso, Aloysius Alonso me a rebebil er kemiu me a rengelekiu, Lucy Tangelbad me a rebebil er kemiu me a rengelekiu, rengelekel a mle Biladelbai Sekang Temengil Smul me a Odam er a Ngiraubetaor Johannes Temengil me a rebebil er kau me a rengelekiu, Techereng Rebelkuul Gustap me a rebebil er kau me a rengelekiu, Jerome Temengil me a ruchedam me a ruchelem, Kedesau Belhaim Sakuma me a ruchedam me a rengelekiu, Richard Tengol me a ruchedam me a rengelekiu. E a Imeliik e a Ngirmang me a Isebong a mesubed er a Tkul a Chudel Teruo Rengulbai me a ruchedam me a ruchelem me a rengelekiu er tia el kemeldilel a Rosary Liep. E olengit me mei me dechelim e dekaingeseu. A Beliliou a ng sbedel a Ngeskesuk me a Teres Olkeriil, mosubed er a rechedad er tia el kemeldiil e mei me dekaingeseu. A rebek el chedemam el ngar er a chelsel Belau el dimlak el tobed a ngklir e le ng klemengetel a subed a uchul, a kmal sbadel e ongtiall el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a Rosary Liep el mo er ngii er a Sunday el March 2, 2025, el mei er a blai er a Meleng er a Ngeruliang er a Melekeok. Sign, Ngirmang Moses Uludong. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ibluu Kotrumer Ngirmang el mesubed er a kodellel a Rosary Liep el ngelekel a Liep Rebelkuul me a Motil Liep el mlo smecher er a se er a February 10, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mo terkeklel el mo tuobed er a March 2, 2025, er a 8 el klok er a tutau, el mo er a blil a demal er a Meleng er a Melekeok, e mengemeldiil el mo telial sils e mo er a ked. Ak mesubed e olengit er a rechedemam er a blai er a Ochesebai er a Ngiwal el kmo mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Me ak mesubed er a rengelekel a Bilung Teriong, Satsko Iong me a rengelekel, Chedangel Eos Ruluked, rengelekel a Anne Marie Moses, rengelekel a Rengul Mechebechab, Rengelekel a Ngirmang Ngiraibai, rengelekel a Idub Ngirarikel, rengelekel a Olkeriil Teuid, me a Lorenza Olkeriil, me a Mistika Olkeriil, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Mira Ngiraibai, er a Sibong Kloulechad, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Lieb Rebelkuul, rengelekel a Metrad Kiosi, rengelekel a Ngertaoch Idechong, er a Speaker Noah Idechong, mosubed er a ruchedam me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Obkal Rumong, a mesubed er a rengelekel a Siang Richirikl, me a rengelekel a Urremakl Debelbot, e mei me dekaingeseu. Remoket Davis mesubed, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aleosiaoch me a rengelekel, e mesubed er a rebek el chad, e mei me dekaingeseu. Ngiraibai Gregorio Decherong me a Uodelchad er a Ibai, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ibai, e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedek a mo er a Adelbai er a Iechetii, Dwight Alexander, mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subed a mo er a Ngirakidel Joe Kiramur me a Ngirongor Rikimechol, mo mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Tirke el mlo diak el medung a ngklir a medengei el kmo te chad er a blai er a Uchesebai er a Ngiwal, mei me dekasoes e dekaingeseu. Kmal mesulang el rokui e di dekausing, e bo dekebetech er tia el sils e dekaingeseu. Sign, Ibluk Truman Ngirmang. Tia subed er a kemeldiil el mo omekad el blals el oltobed er ngii a Ngiraiderbei me a Sasingech er a Urang, Ebil er a Iderbei Berengei Masami, Ibluk Truman Ngirmang, me a Secharkebur Dennis Mad el mesubed er a rokui el chedemam el ngar er aika el beluu el kmo a ta er kid er a Rosary Lieb a mlo smecher er se er a February 10, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue, e mo terkeklii a kemeldilel el mo er ngii er a Sunday el March 2, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mo tuobed er a tutau el mo er a Melekeok, e di mo kemeldiil er a blil a demal el ngar er a Melengel er a Ngeruliang er a Melekeok. Me aki kmal olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu, me mkasbesubed e mei me desang a ta er kid el mla dibus er a delongeled. Ngerchelong e ng sbedel a Ngiraureked Jack Renguul, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Ngaraard e ng sbedel a Techur Kasusiro, Dililau Blorang Ngirablos, Lydia Ngirablos, me a rengelekel a Sakuma, me a rengelekel a Redechor, me a rengelekel a Olngellel. Ngiwal e ng sbedel a Ibluk Truman Ngirmang, Remoket Davis mesubed, Ilabeksikes Kuachalin Ngirmang, Maderangiul Xavier Ngiramiong, Miokang Alfonso, Gregorio Ngirmang, Lorenza Olngeriil, Mistika O. Pedro, Ruth A. Ngirmang, Augusta K. Bultedaob, Happy Ngirakesau, Norman Ngirakesau, Christina B. Tulop, Jonathan Sabo Bultedaob, Carson Silil, Diana Siang, Dean Ngirarikel, Sabeth Hideki, Lapsis Ngirakesau, me a Clarence Masayos. Melekeok e ng sbedel a Reklai Rafael B. Ngirmang, Ngiratekau Bibiano Mad, Sibong Kloulechad me a Francis Lieb. E a kmal tokubets el subed a mo er a Rechebong, me a Ebil Rechebong, me a rengelekel a Ibuul Rechelbang, me a rengelekel a Victoria Yohanes, mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Ngchesar e ng sbedel a Redebechei Ananias Bultedaob, rengelekel a Yukio Ngotel, me a rengelekel a mle Rechetuker Chebas. Airai e ng sbedel a rengelekel a Tuat Metuchel, Ilapsis Kerngel, M. Marcelus, Alfonsa Vintorio, Secharkebur Dennis Mad, Elmis Mesubed, Melnguis Mesubed, Taudelil Mesubed, Emolin Mesubed, Bubeu Mesubed, Nancy Ngirarikel, Humiana M. Renguul, me a Shelby Masami. Oreor e ng sbedel a Rangem Miser Rekemesik, Ebil er a Iderbei Berengei Masami, Masahiro Daniel, Sofia M. Sid, Dira Etei Goreti M. Erbai, Justa Pelloi, Joyce Antonio, Keana D. Mesubed, Lucia T. Yano, Allen Takada, Magdalena S. Keorung, Dwight Masami, Augustin Masayos, Russell Masayos, Ethel Arurang, Aileen Arurang, Hoke, Pei Arurang, Steve Arurang, Matthew Arurang, Marciano Renguul, Clifford Masami, Calvin Masami, Allen Takada, Spis Sakuma, Jesse Sakuma, Redialul Rumong, Matlab Rumong, Jesse Rumong, me a Armstrong Yudebelbot. Meyuns e ng sbedel a Ngirongor Ricky Mechol, me a Dilikleb Ngeriam Ruluked, mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el mechesang. Beliliou e ng sbedel a Ngirakidel Joe Kiramur, me a Dirrakidel Martha Kiramur, mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el mechesang. Ngeaur e ng sbedel a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau, mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Kom kmal mesulang e a lengar er ngii a mo diak el sebechel el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Me a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiraiderbei me a Sasingech Arurang, Ibluk Truman Ngirmang, me a Secharkebur Dennis Mad. Osisiu el subed er a kemeldiil me tia el ileakl el subed el oltobed er ngii a Iuch Toribiong Mekreos, el mesubed er a kemeldilel a Rosary Lieb, el mla mo ulterekokl el di mo er ngii er a Meleng er a Melekeok, er a eru el kebesengil a ongedei el buil er chelecha el rak, el ngii a Sandei el sils. Me a tokubets el mesubed er kau el Olikong er a Lengil el Toto Tellei, me a Dirrabibei, e Mardial, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim. Dirrek el mesubed er kau el Olikong Kaleb Rechelbang, Remengeruang Salomon Nobuo, me a Iluaiti Linda Rechelbang, Dirraiterir Miriam Johannes, me a Dirrengerkungiil Cindy Rechucher, mosubed er a rechedad, e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er kau el mechas el Sibong Kloulechad, Elisa Sebangiol, Adora Ngiramolau, Domingo Kerai, me a Senator Brian Melairei, me a Madal Tebangel Leong Ngiraingas, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui. Ngeremlengui a tokubets el mesubed er kau el Rengul er a Berem el Oiterong Meresbang, me a Rou el Betik Sano Ialap, mosubed er a rebek el chedad er a blai er a Selau e mei me dechelim. Kom kmal mesulang, sain, Iuch Toribiong Mekreos. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Kolebas Aloysius Tellei, Kedesau Morales Remarui, Ngiraingas Biliani Thomas, Buikiad Jefferson Thomas, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldiil er a ta er kid er a Rosary Lieb, el mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue. Mla mo terrekokl a kemeldiil el di mo er ngii er a Sandei el 2 el kebesengil a ongedei el buil, Sunday, March 2, 2025, el di mo er ngii er a Meleng er a Ngeruliang er a Melekeok. Me a le uaisei a rebek el chedemam a kmal subed el kirel tia el kemeldiil. Ngiwal a ki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, Koibad Helbert Decherong, me a Isokelii Augusto Renguul, mosubed er a rengalek er a Ibai e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraibai Masaichi Etiterengel, me a Greta Etiterengel, me a rebebil er kau mei me dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a Delegate Silverius Outelei, Hosea Sumang, Bekeldil Akemi Thomas, Ebas Kioko Sumang, Stella Oketol, Rur Elbelau Tellei, Tina Oketol, Ostenso Oketol, Apollo Oketol, Dallas Oketol, Emardial Cleofas, Ephraim Tosiwo, Besi Elbelau Melairei, Ngerbai Boisek Tellei, Jeff Tewid, Trusty Boisek, Clifton Boisek, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Mekreos, Aloysia Polloi, Arti Tellei, me a Medrang Tellei, Santini Bad Thomas, Danton Thomas, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ngiratekau el Bibiano Mad, Joyce Telau Ngiraitei, me a Desul Francis Lieb, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Rosary Lieb. Ng dirrek el subedel a Sadaria Sumang Elidechedong, me a Inglord Sumang Ngireungai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Te dirrek el subedel a rengalek er a Kerurau, er a Ebil Kedesau Merian Remarui, me a rengelekel Ongelungel Ililau, mkasbesubed a rengalek er a Kerurau, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Rosary Lieb. A Ngchesar a ki mesubed er a Lili Oilouch, me a Dennis Oilouch, Patrick Oilouch, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngirachebaed Matthew Elbelau, mosubed er a rengelekem, e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Morland Naruo, Umai Naruo Rubasech, Retung Elisa Watanabe, mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Omengil, er a Dirrechetechet Blandar Dial Blesam, Joseph Tiob, me a Kabrina Idip, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rebek el chedad me a rengalek, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai a ki mesubed er a Rechuld el Vice President Arnold Oilouch, Dirrengas Setsko Techur, me a rengelekel a mle Rechuld Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekerill el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Deborah Nagata, me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Dirrakoskesii Alfonso Vintorio, me a rengelekem e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techouch, er a Julia Oib, Lucia Oib, Gloria Oib, me a Ur Oib, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Dirraichar, Rebecca Rengiil, Ungil Rengiil, Mesebab Marino, me a Secheng el Semdiu Rirei, mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delemel, er a Delfita Delemel, me a rebek el chad mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el sils er a ta er kid er a Rosary Lieb. Oreor a ki mesubed er a Antonina Techur Hideos, me a Prozert Ngiralmau, me a Ruby Brel. A ki dirrek el mesubed er a Rengullau Aloysius Alonso, Ngirmang Richard Alonso, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Serabi Sato, me a Dengelei Debelbot, Lucy Tangelbad, me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, er a Beluu Genaro Antonio, Sheila Sakuma, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, Angeles Teuid Napoleon, me a Gilad Teuid, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, mosubed er a rengelekem, me a rengalek er a remerrengem, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi, me a rengelekel, a ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Kolobas Ngiraitbang, er a Marchi Bechab, me a Marlon Bechab, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui e ng subedel a Ngiraklang Chance Kebong, Haruo Wilter, Governor Doctor Emais Roberts, Irung Skebong Ikeda, me a Julia France, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Iterir Oktol, me a Simane Williams France, er tia el chelebuul mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir, a diak bo lemekngit a rengrir, e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el kemeldilel ngka el ta er kid er a Rosary Lieb, el dibus er a delongeled. Klou a tereter me a mechesang, me a rechedemam el mlo diak el sebechir el mei, ak kmal di ungil besul, me di dengkelatk er a nglunguuch. A Dios bo losebechakl el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Kolobas Aloysius Tellei, Ngiraingas Biliani Thomas, Kedesau Morales Remarui, me a Buikiad Jefferson Thomas. Osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Rechesengel Ignacio Anastasio, Ngiratekau Bibiano Mad, Madraidub Eliser Ngotel, Ngirongor Erbai Yukiwo, Dirrebis Madrei Kotaro, me a Diltekau Sariang King, el kmo ta er kid er a Rosary Lieb el ngelekel a Motil me a Lieb a mo terrekakl a kemeldilel el mo er ngii er a Sandei, el 2 el kebesengil a ongedei el buil, March 2, 2025, bo ltobed er a morgue er a 8 el klok, 8 AM er a tutau, e mo mengemeldiil er a Meleng er a Ngeruliang, er a Melekeok, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo er a ked. Aki mesubed er kemiu el chedemam el ngar er aika el beluu, me a Choll aki mesubed er kau el Kirked er a Idis el Ebil, me a Ebil er a Idis, mosubed er a rebek el chedad e mei me dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er kau el Andrew Siro, Ngiraobisiur Kanai, Ebil er a Techikebai, Emaul Tirakl, mosubed er a rebek el chedad e mei me dekaingeseu. Ngiwal aki mesubed er kau el Secharkebur Dennis Mad, me a rengelekel a mle Sikesol Inacio Sadang, rengelekel a mle Titai Ebil Lawrence, me a rengelekel a Tulmau er a Mercy Olkeriil, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a rengelekel a mle Ngiratekau Renguul Rikebai, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Melekeok e ng subedel a Ngirasechesong Kiosi Tellei, Bechekeldil Akemi Thomas, me a rengelekel a Sekang Antonio, me a rengelekel a Moses Belaluk er a Aiola Belaluk, me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Secharuleong Theodore Nguluai, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil Reklai Umai, me kau el Olikong Polycarp Basilius, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar e ng subedel a rengelekel a mle Recheseng el Ngiraibelenguul Anastasio, me a rengelekel a mle Dirrebis Losau Ngotel, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Justina Ramarui, Hermana Ramarui, Margaret Mesiochel, Ngirachelbaed Matthew Elbelau, rengelekel a Yukiwo Ngotel, rengelekel a mle Madraidub Saito Baudong, aki dirrek el mesubed er kau el Koretiua Sisang, Mary Basio, Lloyd Martin, Lloyd Martin, me a rengelekel a mle Rechetuker Sudo Moses, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngesngeseb Ana Ngirkelau, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er kau el Ngiraklang Chance Kebong, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me kau el Margaret Grete Williams, a Maireng Malsol, mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Aimeliik aki olturk er kau el Ngirakebou Andres Madraisau, me le mei a rengelekem er a Sherilyn me a Polly, me kim chelim e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Sharon Kiruu Remoket, mei me dekaingeseu. Airai aki mesubed er kau el Ngiraked Yuki Wodengokl, Dirraurei Fuana Ngiratechekii, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er kau el Uodelchad Ibuuch Malsol, Iked Shalom Etpison, Tulik Alfonso Diaz, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er kau el Joyce N. Ngiraitei, Tami Ngiraulau, Imakulada Rechuld, Bailey Urbano, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Otong Ngotel. Meyuns aki mesubed er kau el Sbesungel Masao Bedor, Tosiek Keldermans, Rechebei Mem, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou aki mesubed er kau el Lorraine Urbano, mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeaur aki mesubed er kau el Uherbelau Lorenzo Edward, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Maria Remeliik e mei me dekaingeseu. Ileakl e tokubets el sbedel a Desull Francis Liep, me a rebebil er ngii a mo er a Saba Ulechong, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelsengul a ta er kid er a Rosary Liep. Klemengetel a subed a uchul me a mlo diak el medung a ngklir a lak bo lemekngit a rengrir, me a le betok a mechesang me a secher me a rekuk mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiratekau Bibiano Mad, me a Rechesengel Ignacio Anastasio. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall er a kebliil er a Ilukl el oltobed er ngii a Adelbai er a Ngeldeil Antonio Bells, Ruth Arar Raiholt Ngiratiou, Madris Charlie Adelbai, el mesubed er a kodellel a Inaria Bells, el mla mo smecher e mla mo ulterekokl me a mengemeldiil er a February 28, 2025. Tia el kemeldiil a di mo er ngii er a funeral home er a Ngetkib, e mo medakl er a beluu er a Ngiwal. Ng tuobed er a morgue e mo er ngii a misang er ngii er a Sacred Heart Church er a 7 el klok er a tutau, el lmuut el mo er a funeral home e mengemeldiil el mo sueleb, 12 PM, e merael el mo er a ked. Me a kebliil er a Tebei, e aki mesubed er a Rengullau Aloysius Alons, me a Paulina Meluus, mosubed er a rebek el chad me a rengalek, e mei me dechelim er tia el chelsang. E a kebliil er a Otong, e aki mesubed er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil er a Otong el Juliana Ongalibang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Beches el Rengiil er a Kerai Kamsekchin, me a Dilbuked el Tina Sali, me a Dirrengas el Setsko Techur, me dechelim er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Seba Uaikasang, er a Amadeo Olmarbou, me a Imrur Ignacio Rengulbai, me a rengelekel a Amau Diong, me a Mary Akuon, me a rengelekel a Tomiko, me a rengelekel a Olngellel, me a Stomina Ruo, me a Maria Hobson, me a Martha Dever, me a rengelekel a Berta Melel, me a Terekdi Sims, me a Paulina Tellams, me a Hermana Tellams, me a rengelekel a Sualadaob, me a Decherong, me a Ingais, me a Dilchur, me a rengelekel a Omisong, me a Chedesomel, me a Ikar, me a rengelekel a Rechiungel, me a rengelekel a mle Skeiukl Toriang, me a Ngiramelechalb, me a Bultedaob, me a Justina Ngeluk, me a rengelekel, me a rengelekel a Belsechel Philip, me a rengelekel a Kelaulbai Tiobech, me a rengelekel a Koichi Lemei, Omengolbai, me a rengelekel a Bekebekmad, me a rengelekel a Kadiasang, me a rengelekel a Iskawa Arbedul, me a rengelekel a Ngiralulk, me a rengelekel a Ngirailemesang, me a rengelekel a Deltang, me a Skiukl Obtui Malsol, me a rengelekel a Ngeldei, me a rengelekel a Tiuk, me a rengelekel a Sobia. Kom kmal mesulang, me a re mo sebechir el mei me dechelim er tia el mechesang. Sain a Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Ruth Arar Raiholt Ngiratiou, me a Madra Isis, Charles Adelbai. Osisiu el subed er a kemeldilel a Inaria Bels el mo er ngii er a Friday el February 28, 2025. A mo er ngii a misang er ngii er a 7 el klok, 7 a.m., er a Sacred Heart Church. E mo merek e mo er a funeral home er a Ngetkib, e mengemeldiil el mo suelb, 12 p.m. E mo tuobed el mo medakl er a ked er a Ngiwal. Me a le uaisei ngak el Tony Bels me a rebebil er ngak a mesubed er a rechedal a Demam er a Bels. Me a Ngcheangel a ki mesubed er a Obak Rusong Teruo Chokai, me a Obak er a Kelau Steven Mekisang, me a Redechor Isimang Bandari, me a Inaua Sebaklim, mosubed er a rechedad. E a Ollei a ki mesubed er a Rteruich Harper Skang, mosubed er a rechedad. Ngerchelong a ki mesubed er a Rubasech Subediang Saiske, me a Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, me a Redelchesong Paulus Wei, mosubed er a rechedad. E a Ollei a ki mesubed er a Ngiramedal a Bai, Harry Besebes, mosubed er a rechedad. E a Chelab a ki mesubed er a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, Ngirarois Francis Kip, Ngeuakl Arkasius Ngiraterang, Uonger Ngesang, Harvey Ngirairikl, Severino Ikea, Roman Idip, Basilia Temael, me a Ilapsis Fermina Saiske, me a Ebil er a Techikebai Sabet Saikemal, Odaol Mitsuhide Subris, mosubed er a rechedad. E a Ngebuked a ki mesubed er a Kerarmiou Columbus Sakuma, me a Dirraturachel Dilboi Yanangi, mosubed er a rechedad. E a Ulimang a ki mesubed er a Ngirairung Isak Sualadaob, Imrur Ignacio Rengulbai, Sie Humiuo, Ilolang Miago Andrew, mosubed er a rechedad. A ki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Otong, me a ki mesubed er a Beches Paulus Ongalibang, Rengelekel Olngellel, Paulina Tellams, Helasio Tellams, mosubed er a rechedad. E a Ngkeklau a ki mesubed er a Adelbai er a Tonget Yosiyuki Sungino, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Koe Ledulei Subris, Ruth Erar Reinhold Kinatiou, me a Aaron Franz, mosubed er a rechedad. A ki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Ilukl, er a rengelekel a Tomiko, Ngeldei, Tiuk, Sebauai Kasang, me a Deol Marbou, rengelekel a Omengelbai, Deltang, Ngirailemesang, Amaudiong, Semdiu, me a rengelekel a Renguul. E a Ngiwal a ki mesubed er a Anne Marie Teliu, Rachel Lucas, Ngiraderbei Sabo Bultedaob, Ngiraoteot Eliaiao, mosubed er a rechedad. E a ki dirrek el mesubed er a rechedemam er a redelemam er a Ibai, er a Ngiraibai Greg Techerong, Uodelchad Poramira, me a Keturang Gret Titerngel, mosubed er a rechedad er a Ibai. E a Melekeok a ki mesubed er a Secharuleong Theodore Rengulbai, Ngirmang Moses Uludong, Ngirasuch Gregorio Ngirmang, Murako Osiar, me a Mihai Nardial, mosubed er a rechedad. E a Medal er a Oikull a ki mesubed er a Dingelius Kamenchin, mosubed er a rechedad. Me a Ngeremlengui a ki mesubed er a rechedal a Delmam er a Haruo Wilter, me a Ngiraklang Chance Kebong, mosubed er a rechedad. Me a Ngatpang a ki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, Rubiang Hiromi Nabeyama, a Ngiraeteet Seriderio Rengulbai, mosubed er a rechedad. E a Imeliik a ki mesubed er a Mariko Jackson, Antonia Joseph Kiosi, mosubed er a rechedad. Me a Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Ulechong Amalei, me a rengelekel a Soaladaob Semdiu, me a rengelekel a Mengloi, me a Floriano Buikspis, me a rengelekel a Belalu Kinatiou, me a rengelekel a Saruang Bekimekmad, me a Masahiro Daniel, me a rengelekel a Decherong Markub, me a rengelekel a Dilchur France, me a rengelekel a Ingais Semdiu, me a rengelekel a Makilong Teliu, me a rengelekel a Ngerchedok Remoket, me a rengelekel a Eoch Ngirmang, me a rengelekel a Subris Ermang, me a Mistika Olkeriil, me a rengelekel a Idip Ngiratiou, me a rengelekel a Saikemal Ngiratiou, me a rengelekel a Sakoma Ngiraterang, me a rengelekel a Ksano Ngiraterang, me a rengelekel a Joseph Ngeuakl, me a rengelekel a Pedro Ngeuakl, me a rengelekel a Odeu Rengul Ngeuakl, me a rengelekel a Bandemal Ngeuakl, me a rengelekel a Remeldil Renguul, me a rengelekel a Ureik Temengil, me a rengelekel a Joshua Haruo, me a rengelekel a Harumi Kloulubak, me a Odelchad Ilong Marsin, me a rengelekel a Merui Roduk, me a rengelekel a Florencio Delong, me a rengelekel a Idechong Hilbert, me a rengelekel a Ungil Kerradel, me a rengelekel a Miuakoi Osteru, me a rengelekel a Kikue Ueki, me a rengelekel a Rirou Ulechong, me a rengelekel a Damaso Ulechong, me a rengelekel a Tekosang Boltedaob, me a rengelekel a Tosko Ikea, me a rengelekel a Natsko Brel, mosubed er a rechedad me a remosebechir mei me dechelim. Kom kmal mesulang, e a Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Antonio Bells. Osisiu el subed er a kemeldiil er a Enaria Bells el oltobed er ngii a Techedbos Meluat Tellei, Misech Antonio Bells, Chelidechedong Pedro Mereb, me a Rechetaoch Franz Tellei. Me aki mesubed e ouchais er a rechedemam el ngar er a desbedall, keiukl, me a eoldaob el kmo a ta er kid er a Enaria Bells a mlo smecher me ng mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Friday, February 28, 2025. Me a bedengel a Enaria Bells a mo tuobed er a Palau Funeral Home and Chapel er a 6:45 er a tutau, e melemalt el mo er a Sacred Heart Church el ngar er a Oreor. E a bo lemerek a misang e ng lmuut el kaer el mei er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a Irrai, me ng mengemeldiil el mo suelb e tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngiwal. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el belsechel a kemeldilel ngka el ta er kid er a Enaria Bells. Me a Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Nglodech me a rokui el chedemam el kirel tia el chelebuul. A Choll aki mesubed er a Tekriu Salvador Remoket, Iechad er a Chebsang Steven Kanai, me a Odaur er a Ibai Harrington Olebuu, me losubed er a rechedad el kmo mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau aki mesubed er a rechedad er a kebliil er a Lemolem el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirakelsong me a rengelekel a Blailes el kirel tia el chelebuul. A Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Titibau Baumert, rengelekel a Urei Bells, rengelekel a Riu, me a rengelekel a Gertrude Bukurrou. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Renguul Rikebar, rengelekel a Obak, rengelekel a Mis Eteliu, me a rengelekel a Idong Wasai. Melekeok a ki mesubed er a rengelekel a Ilalem, me a rengelekel a Idub, a ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kodep Ngiraterang, rengelekel a Ngirukungiil Mekoll, rengelekel a Semdiu, rengelekel a Joseph Belau, me a rengelekel a Rechelbang Uchel. A Ngchesar a ki mesubed er a rengelekel a Ubul, rengelekel a Abulmau, rengelekel a Ngelaoch, rengelekel a Ngesual Yamasiro, rengelekel a Merraoch, rengelekel a Ana Ngirkelau, a ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Milechol, rengelekel a Mesubed, rengelekel a Remarui, rengelekel a Bachab Oilouch, rengelekel a Idiil Sechemlong, rengelekel a Ongelibang Uchel, rengelekel a Mesiochel Ngirangeang, rengelekel a Tmodrang, rengelekel a Loi, rengelekel a Cheludong, rengelekel a Rechesengel Ngiraiuerenguul, a ki dirrek el mesubed er a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Meliksis Katkel, er a kebliil er a Iebukel el kirel tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Ngiroirem Sam Masang, me a Uodelchad Hiroko Hideo, er a kebliil er a Oirem, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. A Irrai a ki mesubed er a rebek el chedemam el kirel tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isik Ngiruchelbad, me a rengelekel a Ngiramengloi. A ki dirrek el mesubed er a Eaorch Ortkoel, me losubed er a rechedad er a kebliil er a Keuii, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau a ki mesubed er a rengelekel a Mechutedil, el kirel tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. Ngatpang a ki mesubed er a ruchellel me a rengelekel a Ucheldikes el Labed el kirel tia el chelebuul. Aimeliik a ki mesubed er a Tkul a Chudel Teruo Rengulbai, me a Rebluud Marino Rechesengel, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. A Beliliou a ki mesubed er a Ngireblechei Isak Sakurai, me a Ngirasekos Jerome Sakurai, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. Tia di kemeldiil el obengkel a omengad el blals, me kede olengit er a rebek el chad me bo el kldmokl el kirel omengad el blals. Me a le uaisei e ki lmuut el kmal olengit er a rebek el chedemam el ngar er a desbedall, keiukl me a oldaob, el kmo mei me dekaingeseu el kirel tia el ulebongel el sengul ngar er a ta er kid er a Inaria Bels. Tia el kemeldiil er a Inaria Bels a mo er ngii er a Friday, February 28, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a Irrai, e a sueleb e ng tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngiwal. A da kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, a Techedbos Meluat Telei. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Rubasech Subediang Ubedei, Valentino Mesiochel, Ucheldemei Obak, Rimirch Johannes Techeur, Ngiroitoluk Mike Renguul, Adelbai er a Kaiong el Yohei Merur, Irei er a Ingos Dwight Ngiramat, Ngiraklang Chance Kebong, Lau Isidoro Ilemelong, me a Sbesungel Masau Bedor, el mesubed el kmo a ngelekel a Amania Mesiochel, me a Kalistus Wasisang er a Isius, Frida W. Ilemelong, a mlo smecher me ng ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a March 8, 2025, el Sebadong el di mo mengemeldiil er a Berei Bobang er a beluu er a Ngatpang. Me di bo modengei e mo ngii er a kemanget el subed el mo tuobed er a uriul. Sain, Rubasech Subediang Ubedei. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. It's time to keep Palau environmentally clean and green. Koror Garbage Disposal Service for $22 a month only. WCC 1100 liter trash bin for sale with free 30 pieces trash bag for $576 only, or $48 a month for 12 months. Babeldaob Waste Collection Company. You can reach them at 775-2765, or you can email to them at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Thank you. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el loia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. WWFM is a 100% locally owned radio station. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Ng mla mo taem el dongetmokl er a beluad me a klebokel el klikiid er a komi el ungil cheltel. A environment er kid a ngerecheled. Omeliul a komi er a chelsel Oreor a kmal di 21 el kluk er a ta el buil. Dirrek el ngar er ngii a blil a komi el obengkel a 30 pieces el plastic bag el kmal di 535 el kluk me a lechub e ng 46 el kluk er a ta el buil el ta el rak. Sebechiu el omekedong er a dengua el 775-2765 me a lechub e sebechiu el email el mo er tir er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Kom kmal mesulang. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A fourth year of war begins in Ukraine. I'm Lisa Brady, Fox News. But President Trump says it could end in weeks, just holding a joint news conference with French President Emmanuel Macron. We want to save lives. We want to bring prisoners back and bring back families and children, because there's also a humanitarian tragedy affecting the Ukrainian people. Macron says security guarantees are needed for Ukraine, but that President Trump had good reason to re-engage with Russia's President Putin. President Trump says says he's close to securing an economic deal with Ukraine. Fox's Jared Halpern at the White House. Ukrainian President Volodymyr Zelensky could travel to Washington as soon as next week, President Trump says, to sign a partnership with the U.S. for Ukraine's rare earth minerals. Where we get our money back over a period of time. But it also gives us something where I think it's very beneficial to their economy, to them as a country. Sitting next to French President Emmanuel Macron, President Trump also says Ukraine's security can be backed with European peacekeepers, a proposal he says Russian President Vladimir Putin would accept. Well, President Putin says he has not discussed resolving the Ukraine conflict in detail with President Trump. In remarks broadcast on state TV, also saying Russian and American negotiating teams did not discuss details when they met last week in Saudi Arabia. President Trump says he blames U.S. leadership for letting other countries take advantage of the U.S. Every aspect that you could imagine they took advantage of. I look at some of these agreements, I'd read them at night and I'd say, "Who would ever sign a thing like this?" So the tariffs will go forward, yes, and we're gonna make up a lot of territory. Doubling down on his plan for reciprocal tariffs, while also suggesting delayed tariffs on Canada and Mexico will go forward, despite their leaders' efforts to ramp up border security. A mixed finish on Wall Street, the Dow up 33 at the bell. America is listening to Fox News. A man convicted of killing a Dutch soldier in Indiana is sentenced. It's 105 years in prison after a jury last month found the defendant, Shamar Duncan, guilty of count one murder, a felony, and attempted murder in a shooting outside a downtown Indianapolis hotel in 2022, following a fight in which prosecutors say Duncan instigated. Simi Poetsema, a Dutch Special Forces soldier, died after being shot in the head. Two of his colleagues were shot and injured. The soldiers were visiting Indianapolis on their day off from training in southeast Indiana. Jeff Monosso, Fox News. Drug compounders are now suing the Food and Drug Administration over the FDA's decision to remove weight loss and diabetes drugs Wegovy and Ozempic from the drug shortage list. That decision cuts the ability of compounders to sell cheaper versions of the drugs. Drug maker Novo Nordisk had sued compounding pharmacies and medical spas for selling unapproved versions of the drugs, while also pressing the FDA to stop compounders from making them. Job cuts at Starbucks. The coffee giant says it's eliminating more than 1,000 corporate staffers and will not fill several hundred open positions. CEO Brian Niccol says the cuts are needed to streamline operations. He says the move will eliminate duplications, remove corporate layers, and will help the company become more focused. Starbucks has been dealing with sales declines. Its customers have been looking for more affordable coffee or were avoiding long wait times. Starbucks says the layoffs will not impact roasting, manufacturing, warehousing, distribution, or workers at cafes. Fox's Ginny Cosola. Recapping stocks after Friday's plunge, a small rebound for the Dow, finishing up 33 points after a bigger gain during the session. But the S&P and the Nasdaq extending their losses, the Nasdaq dropping more than 200 points. I'm Lisa Brady, Fox News.